la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. De'gaga taungeng, tak ada ketakutan di dalam hatinya, wa la hum yahzanun, dan tak ada kesedihan. De'to namessu nyawana. Apa artinya ini? Bahwa ternyata untuk mencapai derajat daripada kesedihan serta ketakutan yang akan dihilangkan di dalam diri kita itu, yang pertama kita harus dulu menjadi wali. Tentunya wali ini kadang idi di lalenna Ogi'e, biasa ki makkeda, na iya tu walie engka maneng karamana, memiliki keramat keistimewaan. Taruh misalnya di Polmas, biasa diangkalinga, biasa Imam Lapeo, ketika pembangunan masjid, menara masjid hampir runtuh. Melo taggalette iro menara masjid e, dan masjid itu membutuhkan uang. De'gaga doi. Tak ada kas masjid untuk membeli semen. Akhirnya datanglah seorang tua yang memakai jubah kepada pengurus masjid, yang mana pengurus masjid itu adalah masih muda, malolo mupa, de' nissengngi tomatoa-tomatoa rioloe. Datang membawa semen berapa ratus sak. Nappa nasumbangan di masjid e, makkeda niga taunna. Makkeda de' isseng, de' to nateppu makkeda iga, makkeda bawa hamba Allah. Kemudian bagaimana ciri-cirinya? Maraga rupanna. Dia begini dan begini, engka jenggo'na mapute. Nappitanni makkeda, "Iya ga fotona?" Makkeda, "Bah, iya tu fotona." Ini namanya katanya Imam Lapeo. Kiai Haji Muhammad Tahir, aseng aslinna. Ini namanya Imam Lapeo dan ini sudah meninggal, mati nih. Maraga caranya tu mate wedding bangkit kembali dan memberikan sumbangan kepada masjid. Kuasana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan wali Songo, salah satu wali Songo ada sampai sembilan kali meninggal. Wekka sera mate si bajanna, engka seppulo pede. Padahal kita kuburna, makanya ada sembilan kuburan di depan masjid. Kuburna maneng. Belum lagi di Pangkep. Onronna panritae, Pulau Salemo. Menurut riwayat, makkedai anre gurutta, narekko seddi panrita melo mattekka lao mappangaji seddantang pulau, dia tidak menaiki kapal, de menre makkappala. Tapi makkabeni bawang, addeppe mai. Maka pulau yang akan dia tuju itu mendekat kepadanya dan dia menyeberang. Mungkin ini pemahaman kita bahwa wali Allah itu adalah orang-orang yang memiliki keramat demikian. Maka perlu kita perbaiki kembali. Perlu memang rewaki di Al-Quran ini. Makkeda siapa sebenarnya wali Allah itu? Dalam usul tafsir, seddi alat dipakai untuk memahami isi ise'na Al-Quran, usul tafsir asenna. Untuk memahami antara satu ayat, itu ada namanya tafsir ayat bil ayat, menjelaskan ayat dengan ayat. Maka, di lalenna iya ayat e, onna kurang piakki makkeda, "Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun," dijelaskan di dalam tafsir, dijelaskan di dalam ayat selanjutnya, "Alladzina amanu wa kanu yattaqun." Mereka, niga wallina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lino, iyanaritu orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kanu yattaqun. Mereka orang-orang yang bertakwa kepada-Nya. Di lalenna tafsir Ibnu Katsir, makkutana Pangulutta Umar lao ri Nabitta, makkeda, "Eh, surona Allah, akhbirni, beritaiyakka, niga sebenarna tau?" Menurut seddi riwayat makkeda, tennia golonganna nabi-nabie, tennia to golonganna syuhada-syuhadae, naikkiya iyaro nabi-nabie makkutoparo syuhadae iri kepadanya. Mereka iri kepada Makkeda Nabitta adalah segolongan orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muka mereka di hari kemudian bercahaya dan memberikan petunjuk kepada orang-orang sekitarnya. Siapa itu? Mereka adalah wali-wali Allah yang ada di muka bumi ini. Jadi, wedding jaji narekko pondok modern Kurir Langit itu memberikan istilah Kurir Langit, artinya orang yang menyampaikan pesan dari langit. Wedding yaseng taunna mabbere berita yaseng wali Allah. Kenapa? Pengertian sendiri daripada iman itu, an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wal qadar bil khair wal qadar bis syarr. Enneng bawang iman. Tentu di lalenna idi atitta maneng beriman dengan hal demikian. Lalu kemudian bagaimana pengertian takwa itu sendiri? Mateppaki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dijama parentana, dan didiri pakkisangkana. Dan itu adalah orang-orang yang bertakwa. Maka dua hal ini, orang-orang yang beriman, mateppe ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat-malaikatna, di nabi-nabinna, suro-suro, kitta-kittana, serta ketentuan yang baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan ketentuan yang buruk, dan orang-orang yang menaati Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dalam perintah maupun dalam larangannya, mereka adalah orang-orang yang mana tau wallinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala diri. Tomatoa malebbikkeng, enrengnge suro-suro malebbikkeng yang kena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebagai kesimpulan, bahwa untuk mencapai derajat kewalian, tenna makkeda engkapa karamata, karama kita. Karamana bungkamu dalle. Engkai wujudna di Mangkoso. Naiyakia alena mappangaji di Tanah Mekkah. Engka wujudna di Barru, sementara massira-sira bunga-bunga, nasira-nasira matteru-teru, padahal iyaro bunga-bungae tabbollo-bolloni waena. Mappunya istilahta ini, banjir iyaro mai bunga-bungae, de' napada nasira, padahal engka pale di Pangkep yang membantu orang yang sedang mengalami kebakaran rumah, alena bantu. Wedding jaji dilolongeng iyaro karamae, nasaba engka memeng adanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam kitab Al-Iman, hadis qudsi diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Nigi-nigi to musuhi wallikku, nasengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis qudsi, maka saya akan mengumandangkan peperangan kepadanya. Senantiasalah seddie ata untuk laksanakanni kewajiban yang engkai ubebankan kepadanya, yang engkai uwarengngi kepadanya, melaksanakan kewajiban kepadaku, dan melaksanakan perintah sunnah-sunnah. Narekko sampai aku mencintainya, hatta uhibbu, naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadis qudsi. Narekko napoji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pangkauketta, amala-amalatta, maka mata yang kita pakai melihat adalah mata Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dacculitta dipake marengkalinga dacculinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajeta dipake joppa ajena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko diakkai dua limatta untuk marellau Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' gaga hijab, de' gaga batasan untuk de' naterima langsung Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka betullah, magai mega wali-walitta, de'pa nakajadiang seddie sewa-sewa nissenni aga sebenarnya akan terjadi. Pada-pada pura nacuritai Al-Hafiz Guru Purwodadi Mangkoso, almarhum Haji Muhammad Said, engka seddi sapi di Pangkep mai, lennyei sapinna, de' nisseng makkeda tegai, lennyei di ale'e. Gangkanna lokka ri seddi tomatoa, makkedai, lennyei sapinna, de'pa nalettu nautarakan hajatna, makkedai, issenni makkedai agamu lennye, sapimmu lennye, lokkono romai di tempat turunnya. Disumpangi romai onronna uwai salo-saloe. Tunggu beberapa menit di sana. Lokkai mattajeng romai, ternyata engka romai sapinna Nuh untuk minum. Subhanallah. Ini adalah keramat-keramat atau yang diberikan kepada wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini bisa saja kepada kita, orang-orang di sekitar kita. Namun, tennia mancaji tanra tungke-tungke tongka karaluna berarti walina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu fikum. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dzanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.